Ja, níor man am chusúla chun lascailte. Tá. Tá má tucaí. Brenna, teachar se gan hí. Srégan na chorsa. Ní, tá mé enige púte brenna bhaid ní sár. Citar na dochtarí. Dúis de grab bisach mórtíocht ar. Zaibren na antibiotics ítach ar meningitis. So, just bearbach an ilstife sé na seach leile. Brenna Liam, ní rud a se ba me se rá go dtí seo. Cys fetal am rá. Gur míle mahad. Stop na habre. No, na ríide. Mor a chosa. Nílas go... No, choiríide farní na bach leis, alright? Just mir mé ráchis os leis a dal café sin. Ní ru me má an éire rá. Liam diadach even a bheith básí mar gur... Iste farní. Brenna, diadach se sin tarlú go nippe. As se felsúnis na hinnim rud táchtaí, ha? Ja, páistí bás le meningitis a támar fad. Brenna, farní be chuir imrí beirtain. Beis a Somári sul mé sa a fangavictu, ha? Brenna, mar árad fin aglah tá minio. Méin agus síle. Ní sam céad a bheits iste hermús. Oh, yeah, an aglah. Me dar ma glánar. Ceach rúd is radio. Well, le bheith fearneach ní go trían aró hásta. Ceapan si go tréisirs am héin agus sír mar chumirsteach ar a bost. Well, cén tám tan taglahid, chuirt feic imachtanis? Na, tá rion tamach. Stoi chéirt mu déadach arú. Right. Well, good night in Tháilet. Agus be méhís evan na Cream North. Gurmád, brother, for did van Tommy. No, to tá. Sure, be míhalt sich de stechar ball hen chu. Right, well, ik maak gluch aan mijn chauffeur, maar zijn nog wel. Slim, is waar de schleker hack niet alle. Die had gach wat trin aan John in car Jessie Fos. Voor mijn lack goes en Garan River shop. Hier, kijk hoe 11 Reynolds. Oh, dat is een hintig. Oké, agus listen, can I laat ik een agluf? Oké, Sloan. Jesus, Mac, make her go all those shin Fos. For frick's sake, Vanessa, scan't to me. Well, stop giving Garan to fight some hand in imagine. Fili mar if on this year I get yacht near Oscali le go le ganagluf. Sorry, look. Just a couple of gillamings. Bicuamid, I swear. No, Mac, I'm a go hanam the shovey and cart am a dusuk. We should the cart am a car horse Eddie. Agus no backle let the quid shaffoids. Vanessa, come on. No backle og Vanessa. I mean latin is Jiro agus Lara Eddie. Vanessa. Anish a Jerem not only if I job a kyak the ruggin. Oh, Katrina. Voor jere. Oh, wat kwaad om welke. Broer, mij gaan jallert. Ken je wel toen wat in verras, ja? Wel, is niet in zich veel een tenniseur. Leer kulaar jong door het heen balloyeert. Nis le kona hoort goed. Schrijf maar maar een leskelwet. Really? Nach mau. Stoor nach weet dat Brahms er nooit. Dat is nou wat is gedaan. Oh, niet nee, goed behe. Niet lang nog krijg ik met je jacker dat hij niet schrijft. Kapesh lied aan chagus dat trainer en lied door ashul les walk weg te hintje. Zijn meid. Wel, dat maar harve burgert. Ik zal nou van mij nederklat. Je wil hem wagelen en chas het heen. Let haku laten naam en rochter. Fuck je maar. Jesus, Sheila. Je mij graag le vader maiden. Kan je schießen? Kom eens op, eens. Hey, wat is het in het hamertasje? Zeg on het. Oh, for frick's sake. Hey, jij is ook goed, dan jij niet? Bij tu thuis in Michigan van café dit. Maar hoe? Zo, keert er erin dus. Geen van nog wel te ray. Scheel feiten. Dan mij handen rebu. Hey, ik er op een cocktail lesson, right? Right. Dit is je gas, Sheila. Geen chance dat queer hoor de hele vader. Should never see you getting job, so. Didn't know like a moim get hard and tackle of you. Maar dit is aan job je naast een radio shin. Daar hier. I'm a big man. How actually focus nu dit. Too new impression. Yeah, sure, focus. Neil Ruddy Maragain ook eigenlijk Sean. Isn't them all right, Vanessa? Hele. Sheila will boss Jan go le Weimar the what needs more number hell it. Take him on cracker winning the vella far ogre nos done the For fluk's sake, Vanessa, that you got to start on the actor. I'm a cop on a beaut.
Oh, well, back. We'll call you she do it. I'm not a mechanic in the shop. Ah, stop it too. Boy, Ted. Mechanic shine. Huh? Can't hold a car gemacht uit. Wat she toe, well, Schnarrock or. Well, Bates. Is that pretty the tart? How about the mark? I pick it together raw. Need a while ago. Well, you missed this Viera Shaw. She Vanessa Viera. A bit is a glow ledgy. Said, lay down with a gar. Lay down the kids go to all right. Lay down with a gar, a bit. Sure, right. Couldn't we catch the Vara hand? Eddie? Eddie? Go ahead, that job like Mac and show it. What back? On Cardi in a bit? Ah, that's I got it down with a hackney. They're not what you hand on the issue. Can that get a hook shot? Well, in is. Near random as a deal on a capping of me. She knew he had a loss, so the making all window on schedule lamp. Baby, not brand order tune. I'll have Vanessa, she might not farm. Oh, friggle at Eddie. Dear Messin, Vanessa, right. Window on schedule lamp. My ass. Jeez, Hila. Ik ben nog goed. Ik heb wel een speelgoedje. Or hooked in a pocket door the kid. Honey, Emerson, we want hier a town la dama ha gamoiti. Plan ma hi bi on the naam. Jeez, wat was er wel hoor? Ah, kai sa gawal. Bia de e la Vanessa. Wat is zo wat hoor? No, Nile. We must leven niet slootje zo. Ah, sorry, Liam. Doe met hebben. Touw, het is een foutje gemoor. Had je ons stek aan maar niet voor dit? Hoe moet ik al van zo wat door? Klauw. Ik voel het nervous gewoon. Nervous? Je laat je er komt een nagel dus af. Ja, wel, je moest het reetjacht. Zijn leven is een fraction. Look, wil het harder leren reetjacht zo wel? Oh, jam glijken. Wel. Liam hagen te reten klapballen gezorgd in Caroline quicker maar die jij tijdens je reet hier. Waar moet je het aanvallen? Waar moet je het aanvallen? Slaan. All right, Liam, I'm in trailer pipe. Right. Oh, amor haski. Kom maar, kijk maar. Hey, Tiger. Is céin chuúil tas margin. Ceart leir? Ítach ar fad. Swain. Ceart cear lása. Ní raibh tú tang siar mar air ó bháilir ar fad. Yeah, but bhí sé sin difriúil. Ní aon den námid eáil thuas an sean orsin. Oh well, ceart leir. Anyway, tas sin ceist cuirt. Yeah? Right lad. Tás at an radiofobal an seo. An lisad, an meic siad sásta ghlacha lomsa le dul go bra. Níl Sam. Tás an go ná trína chéile ceach leir cá trína as após mar riorthar. In áíire? Yeah, so mar sin dhearan go gáin ar chuoine áráis. Yeah, seo ein chance le ceist chuir stocha. An lisad me sin mo thuairs go má an radio mar hapla. Cinsa ceapan gine tuairs go má radio nó telefís. Gur má hat an úsal. Fáte rót. Ach an is có ra mar ní réir. Jesus, Denise, get the ears from the Kira. No, haber tadalehi. What she doesn't know won't hurt her. Níl is a geniala. Gus níar me sénar lehi. Rún adran hain a bheits am. Ah, Sheila. Was dat een taltjes in Irish Times wie troelu lokkarib, wel honig meer Somalia. So je my photocop with Chanwa. All right, well, get me moment. Na beda. Koi Brifornia is gehoord nach ha. Wel, had je een lesje vraag door hoe Brifornia? Tja? Wel, wie ma van je lord laat in rave half tussen te komen Dennis de Mara. Zie wie me van je hier gewoon hebben kom heilig dan ha. Ja, dat has te doen. Wel, wie me hele allemaal ges. No, right. Zin maar goed, ja. Een oortje. Wel, bully Gersie. Well, actually, it's just to me shan graag me heen line t-shirt. Was had Evans Hospital as correction look. So? Well, mes so weet dat is een tijd in nog een septic tanks.
Septic tanks. Yeah, it's core on some of Joe. I mean, should this time noch in the Dina's for that lower love? Right. Ik wil niet gewoon het kan je nog wat. Wel, het je in de farm ha, maar het talentsen. Wel, het is aan dat de la haget hangover art. Van met na boeien. Agus, well, cup on coffee, hele jazz. Nach mecha hele. Wel, dan maak iets kan mij schielen en cup on coffee en nog het Liam. You know, koai brew voor je school hoort maar zin. Dag hè. Ditse, Creighton. Brian Tom, ní dóilm gur fidlam chursús le sem mór an eile. Ní an tusa chula láí, bhí sé tá martal an se le frostí the snowman. Níglam hé mór an eile hógal a chuid. Beidir gur chóirúin brisú ghlacha. Go dtí go socrann si sios. Brisú? Just go dtí go nairinn si clachtar an scéal. Alright, Jack, cinnte. Tá feib ní a grifúr linne, mar nar sé de bhisneach agat san na taithir, an ír an éintse sí na blintí ó hen. Ní brisú tá gceist gom go ddíireach. Ach sin é go ddíireach. Agus ní sé féráidí canar. Mi sé bheits hís leis. Agus sé tá naib. Look, ní mé caintear dhearach chu leis. Don't overreact. But tá sé go awkward sin faoi láir. Well, ní lici mi sé go seo má híle vilú. Ní le chréite go bhánar seo. Scéir sin. Tá go amachchan sin, gus túir mé snéad isteach. Sílih berte seo a hocrahaidir bhéin. Agus mór an éiríonibh, ní gá goitsa cuiseach ar táiseach an tí seo a rís go deo. Hennéad? Leisceil, cud trína na cha. Bhí mé gur fis rianamh. Se? Bhí bheith go brintse. Ó. Agus neon tú aon sort op mar se hána? Níarna. Ó, stigan tú ní an airigid a gceist an seo dasach. Ó. Yeah, okay, yeah, tuigim. Ach má henín se leat, beit gurach mit céim fásmachchan seo. Okay, yeah, caiite as an nátaigen le, clúgus cálahaint amach. Right. Well, bhfuil mór an ná a gceistad? Cúpla mad an stachta na dús, an meic sin cear glóir. Yeah, fech cínte.
Mar ag tú tá leir ceall sin na chéile fi láid a sin studio hall an sin, agus op fi is smúvéis a siúlese. Liam ar chaú a rís hanna? Ja, chas. Beidir rís techt seach go goún nach gnéach le. Ja, intach néach dat na koine. Páteach, sé dat koine ben fire. Gobra, sin gur ma hat. Right, well, I'm ready up. So, ní rinis tú dom mar gur am a chuid 5 na dé go a héin agam? Nach tú a bhí tuiscinach? No sin éad éislum na Agus le féarne canar, tá sé tamil ó féit am a dhégor. Se, ach... Dinis tú go iad? A tháinig tún seo de chailmúid teangahhaile chéile. Ní rátaríomh sa bhaile fada go láir le go bhain seansceart láirtlaat. Well, ní sé go siimplí sin. Nach ding tú an ggéáta ar mar nach rá éon muí agad asam. Sin éad éislum. Níl mé géirí tú gortú a hiileach. A céird? Is féidir leat bheith díana ar chuoine uaireanta. Níor hastig goim go mé fá a tuairt brochónas ormsa. So beidir goil an locht ormsa? Tá gachrad go córas ceart fúdsa. Tá tá conig go perfect sin sin éad. Scanric sé sin mé. Mise, perfect. Ceir faoin braseach go rinne mé go héile le Vince Burke? Tá sé sin difriúil. Well. Conor, éist. Tá brúnarm. Tóga sé tamalarm daile le seo, oké? Tuige mé sin. Agus beidir golinn céirt agad. Go gaith mise méin ahrú. Truce. Truce? Haie, cech bhfuil Evan. Tá sé bháid ní saoir míle buich slitií an na glóid. Tá leanna. Tá sé sin ítach. Aber le Bernie gra me chotóris na recin sé bhí. Dear stors go míle mai headfinnis. Slán sto. Síle. Tá anna bhránar fri méidir dúirt mé maidí. Well, dig, tá sé buir fast. Haine mar seábta fáileit an chláginmh na se Harbí. Gotíomh a head a dog, ha fannar taltaí haige ma? Well, orí men budgelis go leat. Yeah, famous last word. Hil Conor a rud céanna, a tá Tom éire, is lena dhéifar a ledóg. Oi, Dad, ach níl stoppa beir den níos sin? Sa brír dóid an tí cinnte. Ó, dé tá rá. Well, nobod ar a hart an teid, chuí. Gwyt a geistio gyd? I hens Jason, annig mi ar bal, hos y staide, gi chéile. Inta gasta haski. Ní chled mo chuí tá melci siút an bórstúr cála. Tá sé imi wádrú adan ó seo tam sé rólet. So Sam. Ce chu bhéach sé sin íana. Brins me chuid, bhí sé stú rúm i chéadú ar maid sin Okay. Melci céile. Ja, sé. Chol tún leiscil, i mi rééis le scuile. Meidir chu sé sin íle chum sé sin íana. Mestrú me socht ar íle, ce heappa. Chalíní. Cad a bhés agah? Goile éiscil an haglih. Liam, Josh Gilla, or need I ask? Yeah, the Marquis job worked. Oh. Wish more stir or radio puppet, huh? Well, cool guy, I think my head. Oh, give me mad. Bhar just Liam, come on to way. Yeah, fair play with Liam. And you had the hair margain like he could reach like a British slave driver. So, what the guy made Tasha like a bun and a shilliam, no guy ma, I gonna whistle your heart after Shama. Me ha ach an toast loch needle. So sweet of a son. I know I had of us broad, Oh, be she gone out today? So, could you admit it in a shas and jaw? John the all round. Brennan, you're me shit, all right? I know Liam, you're from me shit. No, so she's my parnish. I'm going on road story, ba? We second day, nach adding room wollig bunch again. I mean, you has to him she a bug a popper or hot go hot in us. Oh yeah, we should let him start at the motor, right? I'm she brought so still a rash copper more is sure. I mean, to cry ich the bunch listen. So make to la clonch na radio. Ní go fó, ach dréir chéad dro stardum. Céimar chéimi in is mé? Tá cí leisin. Agus
agus ní bhhain sa radio. Cé tá gceiste? Jason. Arcann se sananta a bhí cuama. Tá mé sé ábalta Jason a láh seo. Sinna rud a takear buí dúarm. Angela, honestly, ní lánach pí a sprí. Bhil bhí cuama leis a sprí. Sinna bhfuil mar réit. Feig me sibh. So, cynnyr, un sy'n chwilio hwrt fi hwnna. Cael siarad chi? O, bys an Johnny's mwyd. Lys yn un yn ti tam marw tarsau ki. Mae geg na raven tak din cer logar moedin a han moedin. Ni'n sam fi Vince. Mae ti siarad really des os chwilio hwrt. Wel, ha wwy mae siarad mae sio fras mas oes las ein. So, di fi draf a Vincent? Ys an chwilio dyra. O, ti siarad really cwn siarad. O, a beth yw'n siarad ffat, ha? Beth yw'n dogyn siarad tomol tyg? Anya hyr y gwyni. Wel, dyn sy'n gyda'n i'n tad ar i'r ton. Cypiet yw'r siarad wag, donna. Chalk and cheese, eh? Ni'n sam o'n mor an si me gen sydd do. Siarad har o wag a fan y cwbl y deud. Dwi'n am da. Wys gyda hyn ta'n certed. Siarad fe cws na chwyl. Jason, Aine Crocker. A cwbl begod o chlwys. Wat gynt mi chart wel? Wel, Brahan sy'n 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 gynt hil o ta adle. Michart na Brahan. Gyda sy'n? Wel, dyn is ein begwn gwyl dwi'n chrwg o chwarae naim sy'n mae dyn is nummer o. An chali ni dyn is na cha. Ach, wel ys e cyr y cyrt ar bonad. Níl tad on. Níl tad on? Na chwac yma nis lwch i sef. Fe anna Jason na wac. Ni'n mor ond i ffrich da adryn ti feis y deil. Ní hen fod cén le bheith dulmach le carí na Na chainis? Tos agos dyn nis, mis agos yn fentir ys dyn gael yn ei hana. Enna sy'n ynis, Dar nhw, gael di gynnwch mac o chwytach loch o warw. Ní hana na dás géal. Ní hen fod cén le chorbe. Bysach nach agi ton syl, O, dy gol ta hen. Ni'n sam ceg o'r ffeidl yn taciach dod o fi o. Wel, had je gomsos met je? Ti gas met je hadden? Sniach clw am sa. Wel, ta balag wan ala. Gydysyn? Ta sam granny's mona mi hala gest. Cyd fwy hen hws. Tas y glan yn mi? Angela? Siad ti gael ddod la Angela? Fydw da? Ja, wyt du tad as Angela. In sy'n chwilhort gaig. Tas het heen asyn. Ie, ta'n cartag mac. Ni ein ddim nefer sio. Ni doel am gwneud sio i sy'n haig fwy fi hal, ni ac yn mysyn y torlw. For flwg sig efo nes, yna ti gael ligan do, just ffag ag yn y gardia. Sys y deni meid i higla ha? Sgwnesio, cam o glwch i'n. Wyn i credym sio sy'n, agos cael myd gol y rai, la cawr mi hal no gane. Ys fyny. Gymad. O, ta me twci. Iawn ta. Mae taw. Sa'r lym neal o'n islwch. Sa gyda hyn, be'n mysio bros os dyn liab ac i'r eich am. Ie. Hello? O, hi, Liam. Ie, sy'n cholig sof. Yn oed eida? O, cohortach ys da sy'n eintach ar ffad. Lai doch. Abras wedi cynter. Liam? No. Fi eisiau gystal am panch stile efo ni'r enchau. Right, yeah, wyr cyn telebeidr. Okay. Wel, ffec ma marach o'n sy'n. Bych an tam agi. Okay, slán. Bye. Oh, hi. Iawn, di. Hello, here. Hi. Pwyl Jason hart, fi mela castalas. Wel, fi eisiau hart ach yn ystod siarad mis diach gael i gyda pectw ni anach le Denise. Wel, ni o'n ngwy a hoig se ei. Come on, Ashka. Ta Jeff Hurtson ac wyl. Hi, gang. A hila, bron o'n gwrwm ei derna. Oh, well, hello. I mean, toig your ears. Oh, it's probably.
Brown arm fresh nach 4-1 job, ach níor hastín weim sé bheith chula leis an más leis níor na rá. Agus ní bheith amaghain don crack dá meid tosa gobar lág sí. Ceart a fád go? Feic, táhaid salan seo, is féidir na bheith feic. Anis, ceir dhéanam muid nacht. Tá DJ iontoch sa doflan in Ianamh. Bheith muid an am go isteach anis? Go má hanne is mit teofaí bhile bhil. Ní mar sebalta fan hanne, Tá leime le cruid chu istegam sa agus tá te go fáil hangover na hí réad. Hair of the dog, an leis is far. Sim go héid sin fáite go henain, a tu chéine hí a chuine gohain. Tá fiúna. Sheila, chill out. Fair. Má tá tú cotar seach sin. Tá an leis agam an seo? Í? Yeah. Jenny sé an Jabert. Cúnág sé gimach taní ar fadú. Mama, had you come to stuff in the hog be? That fibre of fall come. A brew full of varicose veins, rheumatism. Shut on lice, Tommy around it. Nah. Ah well. Near Vannock Sweenov. Lehu a Quinnell sa fast track. Damn it, Hatch. The picture of Denise Martian. Oh, Branagh here. Freak who, Jason? Freak who, anyways?